Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, ketemu lagi sama Dadan Channel. Di video kali ini saya mau menunjukkan padi roboh diterjang angin. Ini sobat, sekarang kondisinya sudah parah. Sudah hampir 2 mingguan direndam air. Awalnya ini padi terlalu subur, terus diguyur hujan deras dan angin yang sangat kencang. Sehingga batang padi tidak kuat menahan daun dan mulai buah yang lebat. Padi masih bisa dipanen, namun sangat menyulitkan karena tidak bisa dengan konben atau rontogan. Memakan biaya 5 kali lipat dari panen normal. Sudah banyak biji padinya yang tumbuh atau jadi toge, sehingga kualitas gabahnya jelek. Oh iya sobat, ini padi bukan punya saya. Ini padi punya uas saya, berbatasan dengan sawah garapan saya. Karena beliau masih sibuk ngurusin padi yang normal, yang dipanennya pakai konben, jadi padi yang roboh ini nggak keurus. Karena sawahnya juga cukup luas. Oke sobat, pertanyaannya, untuk mencegah padi roboh di musim hujan dan angin kencang. Yang pertama, pilih jenis tanaman padi yang tidak terlalu tinggi agar tidak mudah roboh. Yang kedua, kurangi pupuk unsur nitrogen yang berlebihan, karena pupuk nitrogen akan mengakibatkan daun terlalu lebat dan tanaman terlalu gemuk. Karena kata terlalu itu nggak baik sob. Orang aja kalau terlalu gemuk nggak boleh. Lebih baik gunakan pupuk NPK agar batang tanaman padi kuat. Yang ketiga, genangan air harus diperhatikan. Kalau bisa, setelah buah padi berisi, air dikeringkan. Yang keempat, tanam padi harus serempak agar panennya juga serempak. Karena kalau panen padi tidak serempak, hama penyakit tanaman padi yang dipanen akan pindah ke sebelahnya. Mungkin sobat tani bisa nambahin, silahkan tulis di kotak komentar, karena saya juga masih belajar, yang ingin berbagi pengalaman kepada sesama petani. Oke sobat tani, sekian dulu. Abi anu timbaling Lebak Banten. Salam satu hobi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.